Mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri nabwithitie mambura ya ukungwira na ukuria biewa ki nthuki mbithi ba kuuma gicigone kiu kia ubunge. Rindikiri abwithitie mambura ya kiwandi cionthe ithano, na aria nthuki mbithi baiciumiritie na wingi nibo kenda kwonania biewa biao birani amwe na kwina, uchori na yangi. Akiri mubunge uu auite ritirio ria muthia batiri bakubwithia bo mwaka maita yeli abura tutarirwa i Kelvin Kimathi. Ya njira imwe ya ukiria biewa maturene na kugwatira nthuki mbithi, mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri nathithitie mubango jwa ucwa biewa kiri nthuki o iji wandine cionthe ithano cigone mbunge o kii kia Buuri. Akiambiria rwiri rwa rera Mugambi. Tukitambua talanta yako, tukionyesha na tuikuze, itakuwa mzuri. Mnapenda hivyo? Unapenda tukushikilie? Kama uko na kipawa chako, tukishikilie. Kirua nari naretete na mbere kuthiatira mubango juju jwa ucwa biewa ubi kuuma kiri nthuki mbithi o bau na nkeru mono. Twithitwe aja kanisene ya APC Ebenezer twina talent show ya antu babethi ba gicigo bunge giki gietu kia Kirua nari, aria uni ngupresenta rwimbo rwa Kimiru rwa gwitwa Susana rwa mwini wetu Mao Mumiru wetwa Kamanu. Na ya, atukwenda ucokeria mheshimiwa wetu nkatho nontu bwa mantu jaja megethetwe egeta vijana na aria bena talanta, indi through empowerment vijana itukumba kwithwa tugita mantu. Wandini ya Kibirichia nthuki o iji. Kuongera Mugambi na taji tunakuvika. Mungu kakupa nafasi, tochi akakumulika. Mchapa kazi halisi, kwa hilo hatuna shaka. Kofi kwa wetu Mugambi kwa kuwa mjumbe wa Buuri. Kisima. Uni mbitawa Mark Mwenda, uni mpumite Kisima Ward, na nkwirite kwina rwimbo rwa Kathinge folk song, na ingucokeria MP wetu nkatho igutwa kanya ka gakwina. Na muthiene muciine munene jwa Timau na aria buru nthuki ii yamukirite mubango juu na nkeru mono rungu rwa muyumbe uju. Mbitawa Murega Vincent Kiang'i, mbumite Timau. Angucokeria Mheshimiwa Rindikiri nkatho nontu bwa ntuku ya narua mbitwa thirimani ya youth, bakethwa bena magukuria talent. Turomba Murungu amutharime na amumbithie au angi ombe gwita na mbere, nikenda inya gitine kiu kingi tukomba umuthura next eta kuraja na kuraja, nontu bwa maendeleo jaria athithitie ndene ya Buuri constituency. Murungu abutharime sana na butharimwe. Na nkirikiria no mburingire ntabu kidogo nontu bwa kwithirwa bado ndio kijana. Woi na ma, ye, ye. Woi na ma nkoro etu. Ndiuria nutonya nthi ja mpuko. Mpuko ni njege thundagia. Gwe wona utonya utithundia. Na aria mubunge uyu Mugambi witie mubango uyu mubango buru ambiritie ukiria biewa kiri nthuki mbithi ya njira imwe ya itumi mono ya kuthiria ukia Buuri iji. Gintu kiria kina maana mono ni ati aana baa bonthe ndienda kubagwatania, baria bayome na aja bati macukuru, mbarete bonthe pamoja. Kethira na aana baria ba asanii bonthe, aana betu baria bayome na aria, bathithie gikundi kimwe, kenda tumba ubaa mbeca cia Hustler Fund. Nontu Hustler Fund nandi iriamba ikundi mbeca. Aana bau bongwa kinya bona tukabaa mbeca cia Uwezo Fund. Tukaa mbeca cia gwitwa ikurukirite gikundi kia thirikari kiria gitwa MESEA, Micro and Small Enterprise Authority. Twina gikundi kia Youth Enterprise, na inya kio kina mbeca ingi. So, group ina indaigwathie ni cionthe baria bakwenda gukura. Bakethwa bena baita inene mono baikuria talanta ciao, ibagwita ngugi na ingi na njara ciao. Nkuruki naugite mubango buru etethie na mbere buru icigone bunge kii o kaita o kaita kiri nthuki o iji imbithi. Ta uria ndirire aana betu nkabathithiria every year, Talanta Day, Talent Day. Kwou nandi iji ni mbere, tukethirwa twina Talanta Day twice o mwaka. Tukethirwa twina Talanta Day ingi tariki 24, na iu 24 nayo niyo grad ya competition yonthe. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.